Haa, siuasi tikilluaritsi. Alimma ateqarpunga, Kaalaanuk angajorivaanga. Angajorsivassia. Tassa una. Ullumi aamma angaramik kisianneqarnermut. Inuppassuit kamminissaat qivitarami. Una weekendimi angerlarsimaneruvugut inaaqqanut kisianni arfininngormat suleqatigiikkatsikkama qaqusaagama nuanneqaaq. Nuanneqaaq. Kisianni ullumi tunngasoq. Ullumi maatsuutigut qaangiupput filmeriassamaartut. Arsariassanngikkutta. Immaqa filmeriaannarina. Støvlikkanut nungullarnikuunerma nutaamik pisigama. Sungaartumillugu. Arsaanissigini. Uummanni tikippagu. Uku sinaaniit siuassaq ingerlaannaq. Taakkuummata. Nipilersuusiorneq nuannarisorujussuuara, piffissaqaraangama, taava asuli pinnguarisarpara nipilersuut assigiinngitsut. Rockisinnaavoq, jazzi, disco, suna tamaat atorlugit, ima beatiliarillugit, mikisunnguaq, peeriarlugu taanna uteqattaartillugu. Nuannarisorujussuuara, taamatut nipilersuut pinnguarinissaat. Guitarilaarsinnaavunga, puttalaarsinnaavunga, kisianni nuannarinaavara sampli atorlugit nipilersuutilaarlunga. Reason atorlugu nipilersuutilaartarpunga, aajuna ammareerpara. Beati aajuku, taanna. Aajuku sampleqarpoq una. Qanormi. Taanna. Taava taanna uteqattaarujussuaq ingerlaarnerani. Taava assigiinngitsut samplit atortarpakka. Uani immaqa qanoq ateqarpuma, kinauna. Louis Armstrong atorpara qamani. Taava Alloriarlugu maani uteqattaartippara. Aajuna beatertaa sample aajuku. Kick, snare, taava una beat. Taava sample. Taava taakku ingerlaarterujoorlugit. Naammateqaaq, iluanaanngirai. Qanoq isiginnaarsinnaagavit, like toorlugu taavalu subscribe piumagit. Naamik, likeissavat, subscribeissavat.